Mwana saginini gobono ate abuna ekegambiro ngekeroko na chance ritukolyare na batabugotoka na momocho asoko murusia maiso omwana sagini na boni gate birabone ekegambiro nigochi ko bakumera ausegesibo kyabo stariki emerongebere nayo tariki emerongebere neyemo omuchenye gago tano na kabere na bone kagere buna batatabu na barachigosibwa egesibo kyobugima. Wakili George Murabu Akuma na bande bare na inche na wakili twabeire toko wakilisha omwana sagini kurwekera rusetu amaiso mutinyo December 2013 ekina kyagambire twatwati mention twatwari chi hearing abashahidi bakire aho kurubo bushahidi bwabo sitakabadi cyale twase court lakini asiri tukoriya rero senior resident magistrate Christian Ogweno naikera buna abatata abare Alex Ochogo, Pacifica Nyakerario na Rael Nyakerario batokire neri mocho yo kurusio mwana sagini amaiso. E court yo ya murubono buna etaraba hukumu eruri baga asichi report ibere isato kiri kitakeire ekano montago hukumiwa kiraretwa mutu yaye emanya ko na cheki ekina yo wamuzi ewochukuru lakini ase okurigereria ose ege rigose ririkorire ntubwati tofauti yege fungo baraebwe ege fungo keroro kia o rigose ribakorete ekebeke yakoretwe no gusibwa ase maisha igochi tariki emerongebere na yemo kwira no tore court e court yecheko okumu abo batatu Alex Pacific